بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха дарбанаш билгалдина, дуккха лазаршан гӀо билгалдина. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а дарбан, массо а лазаран дарба а гайтина вайна. Цу тӀехь вайна гӀо а дина, вайна хьадийцина уьш бес-бесара некъашкахула. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долуш долу дарбанашех дарба ду-кх Ӏайшата, Дела реза хуьлийла цунна, дийцина долуш долу хьадис. أن النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элча вара боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, كان يقول للمريض, цомгуш стаге олуш: بسم الله تربة أرضنا برقية بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا. Яъни, кхунах лууш дерг хӀун ду? Цомгуш волчу стага шен хьажо пӀелг бага а биллина, мелла тӀада а бина бага биллинчул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа лаьтта охьа а хьаькхна оцу, лаьтта охьа а оттабина пӀелг, оцу лаьттахь йолуш йолчу чинах а хьакхабалийтина иза. Цул тӀаьхьа и пӀелг шен лазаш йолуш йолу меженна тӀе, корта лазийла цунна, дегӀа тӀе сурхаш йовлуш хуьлийла иза, аллерги долуш хуьлийла, муьлхха долуш долу лазар долуш хуьлийла иза, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и пӀелг оцу тӀе а биллина, ша лаьтта Ӏоьттина йолуш йолу, и чин хуьлийла иза, латта хуьлийла иза, оцу дегӀа тӀехула дӀай хьая а хьакхайолуьйтуш, масхьа олу цунах, тӀе а Ӏоккхуш, иштта и пӀелг тӀе а Ӏоккхуш: بسم الله تربة أرضنا برقية بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا, аьлла, и доӀа дина волуш волу стагана Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀена ийманца, цӀена баккъал Делах тешар долуш, и бахьана хӀоттийна Делах тешар долуш, и доӀа дина волуш волу стагана гӀоли ца хилча йиш яц аьлла-кх. Эццал хаза доӀа ду-кх вайн Делан элчано хьахьехнарг. Вайна Ӏамадан хала а доцуш, вайна ала хала а доцуш, вайна леладан хала а доцуш. بسم الله تربة أرضنا برقية بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا. Дала, Делан элчанегара дарбан Ӏадаташ хьаэцчарах, гӀиллакхаш хьаэцчарах дойла вай.